D acu-tt, d acu-tt? Nekk d tiziri i d-yefkan tafat, nekk d abrid ineǧren ɣer tlelli. Nekk d asgen iḍelqen di lǧennet, nekk d iẓri ɣer yimal i yettwali. Ma ur iyi-tessineḍ ssen-iyi, xas qader-iyi, ad k-qadreɣ ula d nekkini. Anda i d-tekkiḍ, s anda i tleḥḥuḍ, d acu i d-tewwiḍ, ṭṭlam tugar tafut. Kkiɣ-d gar igenni d tmurt, anda tedduɣ ḥedd ur yeẓri. Tikli-w d acrur d tsekkurt, nekk d tafat mi d-ufrari. Anezgum ɛawaz yenɣa-yi, qqim-d ɣur-i, ayen yellan ad d-yefruri. Yewweḍ-d lawan i twaliḍ ma d nniya neɣ d lexsara. Yewweḍ-d lawan i tfehmeḍ ma cbiɣ tullas n leǧnas merra. Ad ḥebseɣ dagi asefru-yagi, axaṭer atan ad d-leḥḥun iǧadarmiyen. Xelɛeɣ, ɣileɣ ruḥen-d ɣur-i i yi-wwin ar lḥebs. A tarwa, ulac d acu xedmeɣ. Ihi dayen asefru-nni ttuɣ-t, iruḥ-iyi. Sɛerqen-iyi-t iǧadarmiyen-inna. Wissen acu xeddmen dihin.